foto baduo bertemu indah disengaja cinta denai kadia surah. Udah denai yakin picayo, udah pasti indah mandu. Dialah orang bakal apa denai ka udah indah keberubah. Denai jo adi baba jauhan jangan akan katonyo urang. Tenanglah udah di rantau urang, dinantikan di ranah Minang. Sagalo janji la denai bari janganlah barali kalain hati. Doakan denai di rantau urang supaya denai bisa capai pulang. Denai harapan udah kapulang supaya